We are here at Bat Impeng, which is one of the more beautiful temples here in the heart of Vientiane. I think it's a perfect example of the importance of Buddhism in the Lao culture, but also a perfect example of the beautiful architecture of Buddhist temples in Laos. Yes, well, the official diplomatic relations between Laos and the Netherlands started indeed in 1975. 50 years ago, we were one of the first countries to start official relations with Laos. But it's always good to say that our relations go much further back than 1975. Actually, in 1641, almost 400 years ago, a Dutch trader, Gerard van Muisdorf, who was posted then in what is now Cambodia, was asked to discover if there were any opportunities for trade in Laos. And he traveled to Laos in that period, 1641, and he fell in love with the country, like many other Dutch people do when they visit Laos. So he fell in love with the country, wrote a diary about Laos, and set up some trade relations with the Netherlands, and was quite successful at first. And over the past few centuries, we've had beautiful times in trade relations. So that actually, our relations go much further back than 1975, but we are very happy to celebrate these 50 years today here in Laos. In 1975, we went into dialogue with the Lao government. We both agreed that the focus of our relationship should be on water management, which is not surprising considering our history, and on agroforestry. So those were the main components when we started the relationship in 1975. And those two elements have been the focus for the past few decades as well. In addition to that, we assisted Laos with the clearing of landmines and UXOs. หน้าเวียกขององค์การเพื่อมนุษยธรรมและการมีส่วนร่วมอยู่ในลาวจะมี3หน้าเวียกหลักๆหน้าเวียกที่1นั่นก็คือเก็บกู้ระเบิดที่เศษเหลือจากสงครามและหน้าเวียกที่2และแม่นการมีส่วนร่วมทางด้านสังคมและหน้าเวียกที่3และแม่นเกี่ยวกับการฟื้นฟูสุขภาพของคนพิการ HI, we are in Hua Phan province. So because in other province they have the impact of UXO or contamination as well, but we have UXO Lao and other organizations are working in different other province. So for HI, we work in Hua Phan province. So with the support of Netherlands government, we are able to access to Phong Sa Ly province as well, because Phong Sa Ly is a contaminated province, but no any clearance project in that province. So HI, with the support of Netherlands funding, we are the first organization working in Phong Sa Ly province. We have limited funding to implement the UXO clearance or other development work. So we do hope that Netherlands government will looking, because the Netherlands government also have the vision to support the human development and education health. So HI, we also working on this area. So in the future, we expect that we have more funding for UXO clearance and also development part, like a support the community to develop their livelihood activity as well. So it's make link. So this is important. We do the clearance and they have the safety land, and then we support the community to doing livelihood activities. So this is our vision as well. ข้าพเจ้าหวังว่าประเทศลาวจะมีความพัฒนาขึ้นให้ทันกับทั้งสากล ให้ทันกับสากลเนื่องจากว่าองค์การHIหรือว่าองค์การเพื่อมนุษยธรรมและการมีส่วนร่วมนี้ได้ปรับปรุงชีวิตการเป็นอยู่ของคนพิการ
และฟื้นฟูหน้าที่การของคนพิการเพื่อให้เทียบเท่ากันกับคนที่ทั่วไปอยู่ในสังคมนี้และก็หวังว่าประเทศลาวจะหลุดพ้นออกจากระเบิดที่บ่ทันแตกที่ฝังอยู่ในฝังดินหันเนาะเฮ็ดให้พวกเฮานี่มีพื้นที่ที่ปลอดภัย And at the basis of our relationship is still development cooperation. And it has widened a bit compared to what we started up in 1975. So now we are also working on issues like infrastructure, for instance, but also on issues like climate adaptation and climate risk mitigation. So the development cooperation is still there. We have some very interesting projects currently in Laos. One example is an infrastructure project with what we call 12 bridges on the RN20, in which we assisted the Laos government to renovate 12 bridges that used to be very vulnerable during the raining season and that were an obstacle for livelihoods in that area. The project is underway right now and progressing quite well. There is quite some Dutch companies, some bigger ones, some smaller ones, some medium-sized ones. I think everybody in Laos and every Dutch person knows Heineken. Heineken has a presence here and has had a presence here for decades. But also smaller companies. There's people working in the tourism industry. There's people who are setting up small factories who are working with local farmers, with local suppliers of goods that can be exported to the EU, for instance. Heineken ลาวก่อตั้งอยู่ 2008 เนาะปัจจุบันนี่ก็ฮอด 19 ปีแล้วปีหน้าถือว่าครบ 20 ปีเนาะและเห็นว่าตอนนี้ตลาดก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหลายขึ้นหลักๆแม่นพฤติกรรมของผู้บริโภคแต่ปัจจุบันนี้เราเห็นว่าผู้บริโภคมีความต้องการประเภทที่เขาเรียกว่าสินค้ามีคุณภาพหลายขึ้นเนาะและจะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังค่อนข้างประทับใจกับสินค้าที่เขาจะมีอยู่นะและเขาเองเป็นส่วนหนึ่งที่มาตอบโจทย์ในสินค้าประเภทนั้นเขามีสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับ Dutch Embassy เนาะซึ่ง Dutch Embassy ให้ความร่วมมือเขาอย่างหลากหลายเนาะให้เป็น priority ของพระเจ้าเพื่อ support ในสิ่งที่เขาต้องการเนาะและเขามี commitment ที่จะเฮ็ดเพียรร่วมกับ Dutch Embassy และเขาเชื่อมั่นว่าเขาจะอยู่และเติบโตนำกันในลาวเขามีการร่วมในฝั่งของเฟสติวัลอยู่ในลาวเนาะบัวจะเป็นทับหลวงเฟสติวัลเนาะเรือบุญทรงเรือปีใหม่ลาวและวัฒนธรรมอื่นๆครับซึ่งเขาพยายามอยากเอา excitement อยู่ในตลาดให้เขาได้มวลซืนพร้อมทั้ง sponsorship เรื่องของ building culture พร้อมกันครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญอีกอันนึงก็คือเขามีโปรแกรมตัวหนึ่งที่เขาลั่นอยู่ทั่วประเทศแล้วก็คือ Drink Don't Drive และโปรแกรมนี้เป็นการที่เขาพยายามซุกยู่ถึงความเขาเรียกว่า responsibility ในการดื่มของแต่ละคนเนาะเพื่อให้ make sure ว่าเขาลดพ้นในเรื่องของการอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นในการดื่มเหล้าครับ So here in Heineken Lao we have two brands. One is Heineken and another one is Nam Khong. Heineken, as well organized in the whole world, was born in Amsterdam and raised by the whole world. And it is our premium brand also here in Heineken Laos or in Lao country. And another brand we call it Nam Khong. Why it is Nam Khong? Because it is born from the flow of Mekong River and raised by Lao people. And this brand is very specific for us in Lao because we bring a lot of enjoyment of life, happiness to Lao people culture and festive activities in their daily life. And also in the recipe of this Nam Khong brand, we put the local rice for 45% into the recipe harmonization. We had a big presence of SNV development organization here in Laos who are working on issues like education, sanitation, but also food security, had a very strong presence. And the presence was so big that they even opened a Dutch school at that time. Ik ben hier in 2003 gekomen, dus het is al wel een aantal jaar geleden. En ik kwam hier oorspronkelijk om Nederlandse les te geven aan de kinderen van alle Nederlandse expats die hier toen woonden. Dus ik was een beetje verbonden aan de internationale school. Dus sommige kinderen zag ik ook tijdens hun schooltijd. En dan had ik ook nog een aantal leerlingen op andere scholen, op de Franse school en Kietisak en Patana en Samtisuk. En die kwamen na schooltijd bij mij in het kippenhok.
Zo noemden we ons schooltje, want het heet NTC de Kip, Nederlandse taal en cultuur de Kip. En ja, die kwamen bij mij in het kippenhok om hun Nederlands een beetje bij te houden. We besteden ook veel aandacht aan Nederlandse cultuur, dus we vierden Nederlandse feesten. We gingen elk jaar in november Sint Maarten zingen bij alle ouders thuis met lampionnen. En dan in december hadden we het Sinterklaasviering, waarbij Sinterklaas en Piet kwamen, ieder jaar weer op een andere manier. En natuurlijk vierden we ook toen nog Koninginnedag. Wat we nu hier nog steeds, ja, nu hebben we een koning in Nederland, dus nu vieren we Koningsdag. Maar ja, Koninginnedag deden we een dag met de kinderen. Maar er was ook op een gegeven moment een groep mannen die hier allemaal zaten met een Nederlandse vrouw die werkte. Dus die namen het ieder jaar op zich om een heel groot Koninginnedagfeest te organiseren. Met live muziek en gesponsord door weer Lao of een telecomcompagnie. En daar kwam dus heel Vientiane eigenlijk op af. Iedereen kocht ook of nam een oranje shirt mee. En we hadden hier echt een Koninginnennachtgevoel in Vientiane. Ja, dat was wel heel bijzonder. I met quite a few people from the Dutch community. I always try to talk with them and hear how they are doing in Laos. And it's fair to say that the Dutch community really enjoys living and working in your beautiful country here in Laos. What I also notice that once people arrive here and once they look at Vientiane or another place in Laos to settle down, they would rarely leave. And they will stay here and enjoy this beautiful country with the beautiful food and very friendly culture.